Samarqand şeerinde doğğan Alseyda Seyidaliyevanıñ icadı çeşit milliy medeniyetlerniñ özgünligini köstere. Zemaneviy muzıka icrası saasında yüksek tasilni qız Londra şeerinde alıp, Rusiyede zenaatı boyunca çalışa. Alseydanıñ muzıkası çeşit janrlarnıñ birleştire, olar arasında R&B, caz, blüz, rep, rok, trip-hop ve digerleri. O tek icracı degil, o yırlarnıñ müellifidir. Qırımda keçken Turkvision 2016 konkursınıñ seçim basamağında Alseyda Dilâver Osmanovnıñ Felegim yırını endi pek sıq qullanğan pop janrında icra etti. Güzel oğlan doğğanda kel, İstegim, arzum tek sensiñ, Azraile, benzer dülber, Sen canımı alırsıñ. Halqara kütleviy malümat vastaları Qırımdaki finalda yarımadamıznı federal seviyeniñ yırcısı taqdim etecegini bilip, intervyü almağa aşıqtılar. Memleketni belgilegen satırda idareciler Qırımnı Rusiyeniñ qısımı olaraq kösterdiler, yani Qırım Rusiyeniñ erkânına kirgenini tanıdılar. Turkvision 2016 halqara konkursınıñ seçim basamağında ğalip çıqqan Alseyda Seydaliyeva Faal sürette Türkiyeniñ Antalya şeerinde olıp keçecek finalğa azırlıq köre. Yırcı öz çıqışına ğayet ciddiy yanaşa. Oçen burno seyças gotovimsâ. Al-azırda biz finalğa azırlıq köremiz. Birinci nevbette turğan vazifemiz bu dizaynerlerden alıp barğan işimiz. Yani tış qıyafetimni tüşünemiz, kostümlerni tikmek kerek. Tüsni seçemiz, örnek nasıl olacaq, biz böyle meraqlı noqtanı kirsetmege isteymiz. Çünki yır yavaş başlanıp, tez vezinge yetecek. Hatırlatamız, keçken sene Qırımda Aliye Bekirova ğalip çıqtı. Amma Rusiye ve Türkiye memleketleri arasında zıddiyet vaziyeti olğanı sebebinden qız finalda iştirak etip olamadı. Bu sene ise Aliyeniñ yaşı konkursnıñ qaidelerinen kelişmedi. 2017 seneniñ mart ayında qırımlı Gran-pri saibi bizim yarımadamıznı Turkvision 2016 halqara yır yarışınıñ finalında taqdim etecek. Millet telekanalı da Mezkür konkursnı canlı yayında kösterecek. Amma bundan evel, yañı 2017 senesi arfesinde Qırımda büyük kontsert olıp keçecek ve Alseyda bu bayramğa davet etildi. Dvadtsat çetvertogo dekabrâ. Dekabrniñ 24-ünde Qırımtatar teatrosında Yılbaş bayramına bağışlanğan kontsert olıp keçecek. Anda men iştirak etecem. Ve meni davet etkenleri içün teşekkürler bildirmege isteyim. Men yañı yırnı taqdim etecem. O, elbette, qırımtatar tilinde olacaq. Buna men quvanam. Ümüt etem ki, bu çıqışımnı episi begenirler. Bu yılbaş bayram arfesinde olıp keçecek kontsert Millet telekanalında kösterilecek. Fatime Seytmamut, Dmitriy Nizovoy, Asan Zivadinov, Millet içün.